Thum sungbagi yum yaurabada sel mayek ama piraga thun ama piu haina hairami. Ahal aduna ningjonda pop pop phuduna phagi tauraga thum mayom ama pirakle. Apangba thum puduna mayumda halakle. Lambida sajik charamba sagol amana mangonda yenglaga kanna kanna khonglami. Hais, masigi sagol sina kanna kanna khongla isa. Aina lairakliba thunsa chagi hairi male. Masidi soidan chakragani. Aduna pukrigi thongra sida mapan sida hekta lupsinduna lotlage. Ngaihak lairaba matungda sagol adu chatkirami. Apangbana thumlauge haiduna makhutna isingda luptuna humluba matamdadi ngasep ama phare. Thumdi phangkhidre. Thum chabada mabuk pik thallaba ngasep adu go go haina khonglami. Apangba aduna ngasep puraga mayumda lakle. Manauna thum leraktrabadi kaidore haina hanglubada ngasep ama ulakhi. Tu inaw masigi ngase thunna onbane. Sauningbadagi manaw nupa adu nokthokre. Numittu machin manaw champut chaduna lelami. Apangbabu manaw nupana yamna nungsirami. Ayuk ama labukta chatlamdaida manawna asumna hairami. Tada nang chak thonglamu. Ensang di pangkhok irolamu. Apangbana haugadaba manba pangkhok thibada ingkholgidi phajadi haiduna khongbanda hauba lamban lep thumba apakpa maka ani hekluraga irolami. Manawna karakpa matamda chak thongba loiramle. Machin manaw ne tana phamduna chaba haurakle. As lore lore ensang ado lengbana makhoi animak wa ngangba ngamlamde. Machinda tin ara ara taraga khanglamni. Manawna laura e. As siba tare tada. As nang amukta chelo. Mama pungyaiba khoidane. Hainau jom hauribani. Amukta helo madu charabadi lengbase soidana phagani. Apangba adu chenkre. Mangonda pung semlamba mamada asumna hairui. Mama cholom cholom. Cholom. Oh. Nang cholom yengninge haiba. Yengu yengu. Aine cholom tauge ko. Asi haiduna mama ahal aduna pung thingalakle. Humang tana cholom torami. Apangba adu mama na chong phan tauringai. Lengba adu